Joshua bungkul hluan li sekhema Joshua in thu asim sekhema Israel mi pol chu an zate in Joshua in akau the upa pol hautu pol thurel tu pol le boi pol an zate in akau I pathian hmaya chun an rasuak chiar chule Joshua in an hne na Israel I pathian boi pa chun nan hne na hiti in ati hlan lai pi a nan pu pa pol chu Euphrates tiva I khatlam ra la an rak umi khojing dang an rak biak achui nan pu pa laki pakhat chu Abraham le Nahor I pa Tera asi chun Euphrates tiva ral I sin Abraham chu kalaki kanan ram khojakip a karwai tefa tampi tla kapek afa pa Isaac kapek I Isaac ne na Jacob le Esau tla kapek chule ser ti mi tangpal ram chu achau denga Esau kapek I Jacob le afa le pol chu Egypt rama an vung fe chun Moses le Aaron kakau I Egypt ram a setnak tampi ka thenter chui nuwa nan zate in kalau roi suak nan pu le nan pa pol chu Egypt ram I sin ka roi suak I tipi sen an thleng Egypt mi pol in an rang leng le rangra ka pol thon an rak doi mangbang van sang in Israel mi pol in ka hne ni an autika an ma le Egypt mi por kar laka khothim karet Egypt mi pol tlona tipi karakter I tidai in aku thlu hai Egypt mi pol tloni kathil to ami chu nan mit in nan mu ramlak nelron a chan rai pi nan chule Jordan tiva I sin niswa anak lami a mi amor mi ram a kalau thlen pi an lo dau na in ne nak chu nan hne na kalau pek an ram nan lak I nan fe nak ki pa an ma chu ka set swa vivo chule Zipor I fapa mop siang parang ba lak in Israel mi chu alau dau chui tlona biori fapa balam hne na nan ma cham denga thu acha sekhal se la balam I thu chu kangai lo thlaswa nak son alo pek hai I chuti in balak I hu hamsung I sin kalau lot tar hai asi chun Jordan tiva nan tani Jericho khwa nan thleng chutika Jericho khwa mi long selo in Amor mi Peris mi Canaan mi Hit mi Girgas mi Hiv mi le Jebus mi pol in an lo dau asinan an zate I tluna ne na kalau pek lungphan thin hlaw nak nan maya kathla I chumi in Amor sang parang pani chu adoi hai asi nan dal nam le nan li chanak jengman atel lo nan tron da lo mi loram kalau pe I nan sa da lo mi copy pol a nan nan chin da lo mi sabit ri I sin sabit nan ai I nan phun da lo mi olive kung I sin tan lon ra nan ai asi ati churonga boi pa chu ti za nak thon biak u la ama I na chu rin tlak zat le thinlong takte in tronu nan pu pa pol in Mesopotamia ram le Egypt ram I an rak biak mi khojeng dang pol chu nong thlang u la boi pa chu rianu boi pa nan len du lo asia chun ti sun a hin rilu Mesopotamia ram nan pu pa pol I an rak biak mi khojeng pol mo nan biak son ding asila le atu I nan na ram Amor mi phun pol I khojeng pol deu so nan biak ding rilu kaile ka in sang chun boi pa kan biak ding asi tia ati chutika Israel mi pol chun boi pa tlan san tarat in khojeng dang biak ding chu kan tum da lo ding boi pa kan pathian in kan pu pa pol se kan ma se Egypt ram sung saltana I sin in swa I thilmang bangza ato ami pol chu kan mozau mi phun tampi laka kan fe I kan fe na ke pa ama in himte in kil khoi mailam kan fe vivo teka boi pa ama thau in hi ram sungi a mi phun le Amor mi pol chu adoi thlu asi churonga kan ni khal boi pa kan biak ve ding ama chu kan pathian asi tia anti Joshua in an hne na boi pa chu nan ren thailem paimo zanga ti le ama chu athiang hlim mi pathian asi I thik nei pathian asi nan mo nak le nan sol nak khal alo ngai thiam lo ding boi pa tlan san tarhat in ramdang khojing nan biak asia chun nan para chan rai pi rak thajau man se la ama in alo ral ding I alo rem ding alo se swa tre hai ding asi tia ati chuteka Israel mi pol in Joshua hne na asilo boi pa long kan ren ding asi tia anti chule Joshua in ama I na tron tum in boi pa nan ril nak thu
a thei tu chu nan ma la la nan si tia ati an ni in asi kan ma hi thu thei tu kan si an ti chun Joshua in chuti asi le nan laki a ummi ramdang pathian lem pol chu hlon thlu thlang u la Israel i pathian boi pa i nena nan thil long chu pethlu u tia ati Israel misen pi in boi pa kan pathian kan beding i ama i tu pek mi kan thlun ding tia anti churonga Joshua in chui suna thukam nak chu Israel mi ranga atwa i Shechem a chun dan le an thlun ding mi pol a pek a chui dan pol chu Joshua in pathian i pek mi dan chabu sunga angan chule Joshua in lungtau tumpi alak i pathian mun thianghlim i saswa kung hnoya aphun chun an hne na hi lungphun hi zau hneku kan kar laka kan thu in thai pi tu asiding boi pa in kan hne ni asim mi thu ma ma chu hi lungphun in a thai thlu churonga nan pathian do dal tarat i ral nan tho lo nak dinga kan thu in thai pi tu lungphun asiding tia ati chule mi sen pi chu Joshua in attack ter i an ma i chawmi ram chara antlung Joshua le Eleazar an thi chui hnuwa nun i fapa Joshua boi pa i sia hlo chu kumza le kumra akima athi gas tlang i sin saklam Ephraim tlang ram i a ummi ama i ramsung timna sera a anphum Joshua anun sung hma hma a Israel mi chun boi pa an biak i athi hnu khala Israel sang i boi pa i thilti mi a thai thlu tu Israel how tu pol annun sung chu boi pa an biak thau thau Egypt ram i sin Israel mi pol in an ken mi Joseph ru pol chu Shechem a an phum chui an phum nak mun chu Shechem i pa Hamor te sin fa hnen i sin Jacob in ngun tangka zakhat in alei mi asi Joseph te sin fa pol in raw i an chaw mi asi Aaron i fapa Eleazar athi i Ephraim tlang ram i a ummi a fapa Phinehas an pek mi Gibea khwa a an phum